Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa alhamdulillahillazi farada alaina siyam fi syahr ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang kami muliakan orang tua wak yang hadir pada malam hari yang berbahagia ko, dan jo yang wak muliakan alim ulama cerdik pandai, Bapak Imam Masjid, Bapak Pengurus Masjid, dan juga yang wak muliakan pemuka masyarakat, Bapak Kepala apa yang datang Pak? Dusun, desa tak ada dia. Kepala dusun, Ketua RW, Ketua RT, Kepala keluarga lainnya. Lain. Dan anak-anak kita yang kita sayangi. Alhamdulillah. Anak-anak Ustaz, kalau bisa ke depannya nak ya. Depan yo semangat Ustaz ceramah ketek Karena kalau tidak ada kawan Ustaz canggung Ustaz Kami anggap anak-anak gua kawan Ustaznya sama godang ni Nanti insyaAllah siapa mampu menjawab pertanyaan Ustaz bagi hadiah dia maunya. Baik anak-anak yang hadir, alhamdulillah kita doakan agar anak-anak kita ini nanti menjadi ulama di masa yang akan datang. Dan semua yang hadir tanpa terkecuali, kami doakan agar kita semuanya senantiasa dicintai dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kami sapa dulu jemaah Masjid Nurul Huda Bukit Agung Kuok. Apa kabar? Masih loyo nampak amai ibu-ibu kau ya? Bu, dah makan? Aluleh. Sama tak awaknya? Kami sengaja kami sama yang kami kasih kau tak makan. Donya biasa kalau di kuat gua ada pakai lah atau kan ya? Ada bekoknya. Alhamdulillah. Nampak ya yang Ustaz situ? Leh. Nyo kalau tak nampak ya yang tak semangat kami ceramah tu Pak. Ibu-ibu lain macam tu gak agonya. Kalau tak kasihan dulu. Baik. Bapak Ibu, pokoknya semangat kita jawab alhamdulillah luar biasa, Allahu Akbar. Pak, Bu, apa kabar? Alhamdulillah luar biasa, Allahu Akbar. Takbir. Iya, pintar anak Bapak. Maaf Bapak Ibu, malam ini awak dua agenda kok. Isra Mi'raj apa leh? Menyambut bulan suci Ramadan. Makanya mungkin apa-apa kau buat habis maghrib ya nyolamu kau. Biasa kami Isra Mi'raj dua kami bahas lebih kurang 3 jam. Tambah beko menyambut Ramadan sajam. Berarti berapa jam tu? 4 jam. Sampai jam 2 boleh wak siko beko luang. Lai sanggup Bapak Ibu sampai jam 2 bolehnya? Bapak Ibu sanggup, kami yang tak sanggup kan? Intermezzo ya, buat singkat-singkat saja. Pak, Bu, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Inilah bulan yang sangat-sangat diharapkan dan sangat-sangat dinantikan oleh Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktinya masuk bulan Rajab itu Nabi langsung menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan doa. Ini hadis riwayat Ahmad. Apa doanya Bapak Ibu? Masih hafal wak leh? Kau dapat gua menjelang Ramadan gua baca doa gua habis solat.
baik solat wajib maupun solat sunnah. Hafal jawab oleh Bapak Ibu? Cuba kami bimbang ya, sama-sama baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Tawi. Ya, dia dah ngopi mah rusak tanah tadi tu. Ulang lihat sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkati umur kami pada bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan sampaikan umur kami pada bulan Ramadan. Bapak Ibu, judul kami tengok spanduk di dulu tadi sambil kami nyapu kan, pas mobil kami di bawah tu, yaitu dalam rangka meraih keberkahan. Baik itu berkah bulan Rajab, Sya'ban dan Ramadan. Apa itu berkah? Kan tadi dalam doa tadi Rasulullah mengharapkan mendapatkan keberkahan. Berkah adalah az-ziyadatul khair. Apa itu az-ziyadatul khair? Kebaikan yang bertambah, tak tetong tambahnya do Pak Bu. Siapa yang menambah? Allah Subhanahu wa taala. Makanya kadang-kadang awak berdoa kepada Allah, mudah-mudahan duit awak berokah ndaknya. Iya tiado. Rajab gotil diharapkan oleh Rasulullah agar mendapatkan keberkahan itu. Kenapa? Karena Rajab disebut Syahrullah. Apa Syahrullah? Bulannya Allah. Ada peristiwa yang sangat menakjubkan, menggoncangkan dunia di luar batas manusia. Peristiwa ini dinamakan peristiwa apa? Isra wal Mi'rajnya Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra wal Mi'raj ini Bapak Ibu harus disampaikan, harus diceritakan. Kenapa Bapak Ibu yang berbahagia? Ini merupakan nikmat yang sungguh luar biasa yang diraih oleh Nabi kita dan untuk kita umat Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Allah mengatakan dalam surah Ad-Duha, Bismillahirrahmanirrahim, wa amma bi'ni'mati rabbika fahaddis, dan atas nikmat Allah yang dicurahkan kepadamu hendaklah kalian syarkan. Share apa bahasa Bukit Agung kau Pak? Share apa bahasanya? Amak-amak yang tu share-nya. Makanya tengok-tengok Facebook, tengok WA, apa cik le? TikTok, share katanya. Share apa kau? Ceritakan, bagikan. Makanya hati-hati awak men-share sesuatu. Iya. Kalau itu ndak elok hasilnya. Ikut surah Isra Mi'raj disuruh men-sharekan. Kenapa Bapak Ibu? Nabi pulang Isra Mi'raj itu langsung dikumpulkan umatnya waktu itu. Dikumpulin tu. Waktu itu dipanggil Abu Bakar, tolong panggil umatku, panggil sahabat-sahabatku. Ini diceritakan Pak dalam hadis yang cukup panjang sekali. Di dalam tafsir Al-Jalalain juga diceritakan Bapak Ibu dalam hadis itu bahwasanya Rasulullah menceritakan, singkat saja Bapak Ibu. Nah, malam tadi kata Rasulullah, aku bersama malaikat Jibril. Sebelum aku di Isra wal Mi'rajkan, aku dibelah dada, dibersihkan hatiku, dan seterusnya. Aku dan malaikat Jibril memakai kendaraan yang bernama Burak. Perjalanan malam dari Masjid Haram di Mekah sampai ke Masjid Aqsa Palestina, Baitul Maqdis, lanjut naik langit pertama, 2 sampai ke 7 ke Sidratul Muntaha, menerima wahyu solat 5 waktu sehari semalam. Lanjut pulang, aku singkat saja, pulang ulun sampai subuh dan dah tiba di rumah hanya dalam waktu 3 jam. Berapa jam? Pak Bu, zaman dulu bagi yang lemah iman, murtad. Untuk murtadnya
Antu murtadnya mama. Apa kira? Kau lu dari Islam. Mudah-mudahan sudah mendengar ceramah dari Buya Nur Salbeko. Ya dulu yang kau lu dari Islam gak kau? Nah, mudah-mudahan jangan. Dan bahkan dulu ada yang menyebut Nabi awak tu gila, Pak. Siapa kira namanya? Abu. Ada Pak Abu sih kau? Ada Pak Abu, Pak. Kau bonggil kat kami namanya Abu Jahal. Siapa nama? Abu Jahal. Sobui Nabi awak tu gila olehnya. Tapi dibela lah di Abu yang seorang. Siapa kira nama Abu yang seorang membela Nabi? Siapa nak? Kok anak kau sontu kalau pemain bola tu sodo Abu apa nama? Iya Abu Bakar. Waktu itu Abu Bakar ceneko bahasa awak agaknya tu. Hei Jahal, jangan macam-macam dah. Andai kata itu memang datang dari lisan Rasulullah, jangankan itu, lebih dari itu saya percaya. Makanya Abu Bakar tadi digelar apa galau? Siddiq. Apa itu Siddiq? Orang yang pertama sekali membenarkan apa yang dibenarkan, peristiwa Isra wal Mi'rajnya Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kini timbul pertanyaan, apa Ibu? Awak nak mau jadi Abu Bakar atau Abu Jahal? Abu Bakar. Kalau nak mau jadi Abu Jahal dia apa ya Pak? Dapat undangan. Undangan Isra Mi'rajnya ndak apa itu. Omunya duduk di kodai le. Berarti inyo sama dengan tapi jangan sabit adu mami kok le. Acu nak pai wirid tadi tu ya Abu Jahal kon. Jangan. Tu bahasa ustaz ini. Mohon maaf Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, Allah yang menguatkan. Allah yang meyakinkan kita. Di dalam firman-Nya, surat yang dibacakan oleh anak kita tadi. Surah apa itu, Nak? Al-Isra ayat 1. Kalau wak simak tadi Bapak Ibu, awal mula ayat tadi dimulai oleh Allah dengan kalimat tasbih, subhana, maha suci kami, kata Allah. Jadi Allah menaruh kesuciannya. Peristiwa ini benar-benar terjadi. Allah itu jauh daripada sifat kekurangan. Allah itu jauh dari sifat kebohongan. Takkan pernah bohong Bapak Ibu. Benar sekali. Makanya awak sebagai hamba Allah yang dhaif, yang lemah, nampak oleh kita atau dongau oleh awak atau terasa oleh awak sesuatu yang menakjubkan, maka hendaknya copek-copek awak kembalikan kepada Allah dengan melapaskan. Ayo Pak, Bu, kau tahu tak kami kau? Saya ada tambah tinggi keteknya tak? Lain. Togak lain. Bukti tambah tinggi dia naikkan mic. Alhamdulillah. Jadi apa yang awak ucapkan, Mak? Ketika nampak sesuatu yang menakjubkan, kau harus disampaikan ke anak-anak kau. Anak-anak kini kan selalu nampak adanya sesuatu yang menakjubkan tangangonya. Wow. Atau panggil lo mak ondek mak. Atau kucing dia dipanggil cit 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 cit. Mantap le, luar biasa. Okey. Itu yang wak sabui. Kan tak ada cik wak kembaliin kepada Allah dulu. Tak ada wak nyobui cik dulu. Apa tu yang harus wak ucapkan? Ayo semuanya. 1, 2, 3. Cuba dengar apa-apa. Tak ada mengaik lisan dah. Makanya sesuai kata Rasulullah, ucapan ku ingan Pak. Ingan tiap. Tapi bagi orang yang mohon maaf, yang suci hatinya, insya Allah akan ringan dia ucapkan. Tapi kalau tidak akan berat. Kenapa? Ucapan ini ringan dan berat timbangannya nanti. Ulang satu lagi. 1, 2, 3. Subhanallah. Masih ada judul yang tak umum ucapkan. Mohon maaf Bapak Ibu. Kenapa Pak? Kok kami sampaikan ucapan gotio, ucapan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada ucapan selain gotio yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalimat ini pun akan menjagamu, akan melindungimu. Apa kalimatnya? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim.
Maka kalau kalian baca kalimat kau kata Rasulullah, Allah akan melindungimu dan menjagamu dari mana saja kalian mulai kalimat ini. Itu arti hadis tu Bapak Ibu. Berarti kalimat gotis sebagai pagaudiawa. Oi, pagaudian tu ni. Dulu apa pagaudia pak? Ketika awak pai mantau. Pai umpamanya meninggalkan kampung atau pai sekolah kuliah, di baik kadang dia orang tua awak pagaudi. Apa yang awak pakai dulu Pak? Terkonang tak? Ada balik lipik dalam dompet. Kini masih ada leh. Mana main? Bu, Pak, ada bakal kobek kat pinggang guys. Apa nama tu? Zimat. Tangkal. Atau melalui cincin yang apa tu? Mohon maaf Pak, kami godang cincin kau Nampak cincin kami ni? Kotang kami ceramah Bapak Ibu yang berbahagia ke perkumpulan orang Jawa, dipogang cincin kami ke dia uang kau. Mbah-mbah atau datuk-datuk lah bahasa awak. Ustaz, iki cincin bagus Ustaz. Apa bahasa awak ke tu? Ada orang Jawa sih kah? Adanya mana ya? Mas tu? Cincin gua ancak ke Ustaz ni. Alhamdulillah Pak. Hadiah dari jemaah potang. Apa hasiat ni? Tanya Pak, apa hasiat ni? Kami jawablah alhamdulillah Pak. Potang kami pergi ceramah ke Sumbar sehingga kami di rumah makan ni Pak. Gratis Pak. Tak konyang kami sawi tu gratis. Mak mantap tu Ustaz ya bisa pinjam. Dia apa gratis kia Bapak Ibu? Dia apa gratis? Karena anak kami yang nama rompek tu dan nio do Pak sambalnya selain ayam paha, ayam upin dan ipin. Situ dah ada ayam paha tu. Daripada nyo nak makan di dalam perjalanan, maka mohon maaf kami kepada tuan uang tukang memakan tu. Tapi ada dihidangkan le, duduk je bau. Tak jadi makan tu. Makanya gratis. Kalau makan bayar. Berarti kau dah ada hasiat tu Bapak Ibu. Kau nak zimat tu, nak tangkal. Ini adalah perhiasan. Cuma tu tiap apa ibu-ibu kalau ada doa makai sesuatu itu jangan anggap itu zimat. Syirik Bapak Ibu yang berbahaya. Nauzubillahi min zalik. Tu apa pagau dia awak tio? Pagar diri kita itulah. Subhanallah. Apa lagi? Walhamdulillah. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Satu lagi tambahnya. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Pak, Bu, kalimat ini jangan pernah berhenti. Jangan pernah berhenti Pak. Seperti orang sedang tawaf sekarang. Tak pernah berhenti. Pak, Bu, berhentinya hanya solat. Bahkan dalam solat pun kita Bapak Ibu yang berbahagia membaca kalimat-kalimat suci. Makanya Bapak Ibu yang berbahagia, inilah yang harus kita jaga selalu, karena ini yang memperkuat diri kita. Yang banyak peristiwa yang menakjubkan kini Pak, atau melanda di awak yang di luar batas awak, atau bahasa cunya nak tertanggung le katanya. Banyak masalah katanya. Iya tiang. Ibu banyak masalah. Kau ibu masalah jual laki banyak nampak awak. Golak kan? Iya tiang. Iya Pak. Mohon maaf Pak. Setiap awak kau punya masalah. Tapi ingat, Allah yang akan memberikan solusi. Tugas kita apa Bapak Ibu yang berbahagia? Hanya menadahkan tangan. Seterusnya biarlah Allah yang turun tangan. Jangan berputus asa. Memang ibu mengatakan nak tertanggung pongai loki dan le ustaz. Sampai ibu bakar. Macam ada kemarin berita istri membakar suami. Ada tak berita dengar Bapak Ibu? Diborgol suaminya, disiram pakai minyak tanah, dibakau leknya. Apa penyebabnya itu Bu? Antu ibu beritanya. Dia apa ke yang tak tertanggung le? Karena kojo lakinya main judi online. Apa le? Apa le Pak? Tak cukup gaji dah. Ayo, kau ada di siko laki ibu umpamanya apa gua? Main judi online kau jo? Atau ndak baik-baik piti belanja ada? Ibu bakau.
Ha? Jangan dulu berita beko le. Istri membakar suami di Bukit Agung Kuok. Kau tak berarti Bapak Ibu berhasil Isra Mi'raj awak tu. Kuti tujuan Isra Mi'raj tu. Dah ada membakau suak dah. Oi. Kenapa ibu-ibu? Karena puangai suami awak tu ya, orang seberapa dibandingkan dengan puangai Fir'aun. Yang tu ibu Fir'aunnya. Mana acak puangai Fir'aun dengan apa? Acak apa le? Mak gawat tu. Mohon maaf pak. Fir'aun tu ya, tak ada tandingan tu pak. Inya sabi Tuhan ke. Ia tiada dilawan Allah. Bunuh orang ke. Oi bu. Tapi siapa bini kia? Ha, siapa bininya? Asia. Asia masuk surga atau neraka? Ayo, surga atau neraka? Masuk surga gara-gara suaminya Fir'aun. Kenapa? Asia taat kepada Allah. Itu pertama ibu-ibu. Jadi tugas ibu hanya taat kepada Allah satu. Kedua, taat kepada suami. Taat dia Bapak Ibu. Apa yang disuruh Fir'aun dia ikuti. Kalau inyo umpamanya dondam Pak Bu, Asia tadi takkan payah membunuh doh. Dibai diacun. Iya. Mati Fir'aun tu. Tapi dibai acun enggak. Doa Fir'aun agar celaka? Tidak. Ada doa Asia dalam Al-Quran. Ya Allah, mudah-mudahan Fir'aun itu ya Allah, Engkau beri hidayah kembali ke jalan yang benar dan diriku terhindar dari orang-orang zalim. Tu doa itu menyebabkan Asia tadi Bapak Ibu pertama sekali masuk surga di kalangan kaum perempuan. Makanya beda dengan Asia zaman kini. Mohon maaf kok ada ibu nama Asia ya. Istri zaman kini kuang je piti belanja ketek. Mau di doan dek nyoloki mah kita tumbuh ndak abang? Ada uang abang? Sayang ndak ada uang abang? Ditendang lo le. Makanya bu pak di neraka nampak oleh Nabi awak waktu Isra Mi'raj getih. Langsung nampak oleh mata kepalanya doa. Awak kan kini kalau Ustaz Buya menyampaikan ceramah kan pip-tip pak bayangan gambaran-gambaran. Tapi kalau Nabi nampak langsung. Itolak tu pinar paroaitu aksara ahlihan nisa. Aku diperlihatkan oleh Allah neraka. Disikut dia. Maka banyak penghuninya itu adalah kaum sesangitlah kata. Tia, uang tino, perempuan, ibu-ibu gak Di apa kia dia ibu? Ditanyon de An-Nisa uang tino zaman dulu kepada Nabi awak tu. Kenapa ya Rasulullah kami yang banyak masuk neraka? Karena kalian banyak tak bersyukur. Tak bersyukur kepada siapa Pak Bu? Pertama memang kepada Allah. Yang kedua tak bersyukur kepada suami. Tak bersyukur kek loki doh. Oi. Bu, mohon maaf wang. Untuk mencari kesempurnaan itu kita takkan kita temukan Pak. Kesempurnaan hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Sekupu itu bukan umpamanya kaya sama kaya, apalagi ganteng sama cantik, apalagi pejabat sama pejabat. Iya. Oi. Tinggi sama tinggi. Kalau uang rumah kami tinggi atau pendek? Tinggi bro kami deh. Bu, kami asik deh kadang-kadang ya yang kami itu diuji lah ya. Kadang-kadang kami potong ceramah ke daerah Solo dulu. Apa kata ibu-ibu? Yang dokek tu lah ibu-ibu contoh ya. Apa katanya? Beruntung ibu dapat anak ya. Kami sedang ceramah dulu Pak. Jadi waktu itu apa kata ibu tu dilanjutkan lo ele. Mantap ceramah le ninyo. Tak pakai konsep lo ninyo. Anak yang nomor baradu ninyo. Pokok mana leco je amak tu. Sebut dia yang kami. Tapi alhamdulillah Pak. Dia yang kami baik apa nama tu? Bekal kuat. Sabar. Kenapa? Karena kalau awak ceramah bau-bau ya, pasti ada juga bekok sama amak tu salah pahamnya tu. Iyo Pak memang tak cik dua tu.
Oi, Pak. Apa kata kami? Yang pertama, maafkan nama du. Aku tugas awak. Apa dia maafkan? Non tu dek nyodo. Kan ya? Non tu dek nyodo do. Kalau tu ndak akan cerai tu nyodo. Maafkannya, jangan baik dosa. Yang kedua, beruntung ya yang dapat abang pendek. Bersyukur kan ya itu tadi doa. Kenapa? 50.000 tahun sebelum diciptakan langit dan bumi, ada 3 yang sudah ditentukan oleh Allah, Bapak Ibu. Apa dia yang pertama? Rezeki. Jadi sesodo awak aku punya rezeki, Pak. Kalau gaji tak punya gaji wak sodo tu. Rezeki ada dari Allah. Yakinlah. Kan ini duit awak. Yang kedua apa dia? Jodoh. Yang ketiga maut. Jodoh yang awak ambil tadi. Makanya Bapak Ibu, awak ku jodoh go laki bini go Allah yang menentukan. Andai kata, kau kami sampein gua ke yang kami, andai kata abang kau tinggi, normal. Contoh uang yang biasa-biasa, 170 tinggi. Kini 130 tinggi kami, Pak. Tak semekot kami dong. Teng. Lo biar kami semeter. Tinggi pada cok babal kan lihat ya. Mohon maaf. Aku mungkin wah. Anda ya yang jodoh abang enggak ada. Kan lihat ya kalau tinggi, Pak. Karena kalau pendek dia ganteng apalagi tinggi. Kalau tinggi kami siapa enggak jodoh kok, Pak. Hah? Kau ni andai gua. Tak sombong Bapak Ibu, tapi Iko merupakan juga kepada ibu-ibu kami sampaikan. Kenapa, Bu? Macam apapun mirip model suami awak, apa tu? Biarlah hitam. Lah, biar hitam, kolek. Apa boleh? Pesek. Bule. Padek. Apa boleh? Pendek tak ada kami tengok. Okey seorang. Atau bansek antunya. Payah duit ndak apa piti dah. Itu tu suruh awak dua mama. Ada pengantin bau si kakaknya. Itu tu suruh awak tu. Jangan cari laki yang lain le. Jangan dalam balaki. Mohon maaf banyak kini. Lopenya meninggal dunia dulu. Jangan bayacun, jangan bakau. Bawa abi masa ida nanti balaki lah. Ku kadang mohon maaf dalam balaki banyak kini Pak Bu. Kami kerja kantor kuah. Kadang jam 2 malam datang acu ke rumah petang. Ketok pintu, Assalamualaikum Ustaz. Tolong kami Ustaz. Apa tu cu? Itan bini dan diadun dan ke pengadilan. Ke pengadilan mana? Pengadilan agama. Apa dak itu? Hukum asal talak ada sama suami. Ada acu ucapkan talak cerai. Ndak. Ada dalam siwat taklik. Ndak memberikan nafkah lahir batin. Ndak. Menyakiti jasmani malah locak-locak. Ndak. Tu apa tu masalah? Kuang piti balanjo. Kota muah. Iya tiang. Nampak uang lebih kaya Ustaz ni. Nauzubillahi min zalik. Kalau tidak ada alasan itu ibu-ibu, makanya itu dia banyak ibu-ibu kini masuk neraka. Lebih kurang berapa setahun menikah Bapak Ibu di Kampar? Lebih kurang 4.000, 2.000 yang cerai gugat Bapak Ibu. Kontino yang minta cowai kini. Terbalik atau enggak? Itu dia gara-gara nampak dan Nabi itu di neraka itu adalah kaum perempuan. Nauzubillahi min zalik. Ini penting disampaikan Bapak Ibu. Karena kami lah 80 tahun kerja di KUA. Potang ada ibu-ibu tu kadang ibu nak nikah kok, iya janda atau duda? Janda Ustaz, janda atau duda apa? Gadis atau janda? Janda. Cerai hidup atau cerai mati? Cerai mati. Bu. Cerai mati. Ada Pak Kades atau Pak Kades, kalau cerai mati itu harus ada model apa nama tu? Eno6 dari desa. Di situ kami hitung berapa lama meninggal Bu? Cik 2-3. Kami tengok 2-3. Belum sampai 3 malah Bu. Ketek tu malah Ustaz ni. Bu, nya berapa ida kematian suami tu kira? Kan dipotong sebulan 3 bulan 10 hari ni nyo Pak. Kau saya sampaikan ilmu kau. 4 bulan 10 hari ida kematian suami Bu.
Iyo ustaz ni nyo. Iyo. Tulah ndak ada nak secopek tu go ni nyo. Dek moluan gak abu. Siapa tak secopek tu? Acu nak ke den du ni nyo. Kosak ni nyo. Mohon maaf Bapak Ibu. Dak acu tu yang kosak tu, inyo yang gatal kami tengok. Kenapa? Tobe tiba dah. Ginciu yo juga secalak lo le. Bu, mana kau main? Kok akan terjadi sama ibu suka? Oi. Ketika dalam masa idah, tak boleh bodak-bodak dah. Ketika masa idah, tak boleh bagian cuci tobe. Apa boleh alis pakai kaluan lo le. Sapar tak boleh seseorang dah, harus ada muhrim awak. Tu kami sobik gatal macam tu dulu. Iya, ibu-ibu. Perhatikan go. Ada ibu-ibu dalam masa idah, dalam masa haji go. Cuba tengok kiri kanan ada tak bawa meninggal lakinya. Kalau abi masa idah pulanglah cepet. Ada bu. Aman tiap ada. Alhamdulillah. Lanjut. Aku sampai dah cerita ke situ kok. Muka dima bu kok pak. Makanya memang kami sobik tadi 3 jam. Lah lanjut. Buat potong je lah Bapak Ibu yang berbahagia. Makanya peristiwa Isra Mi'raj yang pertama hikmahnya adalah untuk memperkuat keyakinan kita hidup di atas dunia ini. Kenapa Bapak Ibu? Karena ujian cobaan banyak silih berganti. Maka serahkan kepada siapa? Allah. Jangan serahkan kepada gunung. Gunung akan hancur. Apalagi pohon akan tumbang. Manusia akan mati. Tapi kalau kepada Allah, Allah takkan pernah tumbang, Allah takkan pernah hancur, Allah takkan pernah mati. Maka Isra Mi'raj inilah Bapak Ibu, Nabi diuji ujian yang berat, meninggal pamannya, meninggal istrinya yang tercinta, namanya tahun Amul Husni, bertahun-tahun berduka cita. Maka Allah Subhanahu wa taala memberi semangat kepada dia dengan memperjalankan yang pertama namanya Isra, perjalanan malam dari Masjid Haram di Mekah sampai ke Masjid Aqsa ke Palestina. Kenapa tidak dari Masjid Nurul Huda Bukit Agung Kuok ilal Masjid Istiqlal Jakarta? Itu lebih kurang sama adanya. Moka jo Palestina sama kampar dengan apa nama tadi tu? Jakarta. Apa nak masjid awak ambil dek Allah tu pak? Dia apa kiam? Karena masjid awak lunado le. Tahun berapa mulai berdiri Masjid Nurul Huda ke Pak pengurus? Asal tu dah awak ke? 8 ompek. 8 ompek. Lebih tua kami 24 tahun. Pak Bu, berarti potang berumur kan ya? Sementara Masjid Haram, masjid yang pertama berdiri di bumi. Bahkan masjid ini sudah ada semenjak Nabi Adam alaihissalam. Wallahu a'lam bishawab. Yang kedua Masjid Aqsa. Berapa jarak kata sahabat kepada Nabi? 40 tahun. Makanya 2 masjid kau Bapak Ibu. Masjid pertama berdiri di bumi. Dan apa keberkahannya? Ini dia, karena masjid ini allazi barokna, yang kami berkati sekelilingnya. Inilah sesuai tema kita, berkah Bapak Ibu. Keberkahan Masjid Haram. Pernah Bapak Ibu naik haji umrah? Apa kira keberkahannya? Anak-anak dapat tak? Ada hadiah? Tak dapat dia. Satu waktu kita solat di Masjid Haram, semua awak solat di masjid awak kau 1,000 kali. Cuba hitung pak. Kami dah pernah hitung potang 5 waktu sehari semalam. 1,000 kali kau ya. Sama umur awak lebih kurang 50 tahun. 50 tahun wak duit dua. Cuba bayangkan dua. Sekali wak solat sitan. Andai kata dapat dah awak potong solat situ 20 kali lah. Tu minimal 20 kali tu. Kalau haji kan lebih kurang berapa hari situ potong tu? Ada 25 hari. Kalau umrah ada 6 hari. Tu banyak solat dapat dah awak tu. Makanya kalau awak kalikan 20 ni dua, lah 1,000 tahun umur awak. Dapat tu apa halunya. Makanya ndak ada nilai ongkos naik haji sekarang 55 juta. Ada apa-apa ibu-ibu tahun ko naik haji di Bukit Agung ko? Ada pak? Makanya pak Bu oi. Seketik dia pak.
Jangan etong-etong piti tu. Keberkahan Mas Haji gue banyak tio. Makanya awak Bapak Ibu, kok dapet gua memang wak tekadkan dari kini berazam berniat agar pai wak ke tanah suci itu untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah rukun Islam. Makanya apa-apa kini gue jangan sabuk menambah-nambah lahan sawit juga. Iya tio. Maaf Bapak Ibu, kok sabuk nambah lahan sawit. Tak boleh sawit suak meninggal apa-apa ya datang malaikat maut meninggal kayak siapa sawit tadi tinggal kio. Oi ibu meninggal apa so belaki bau ibunya lai makan kayak laki bau tinggi pak. Oi berarti itu ndak milik awak dulu. Tak ada punya awak tu apa tu punya awak tu piti yang wak kekalkan wak jodin tu haji umrah atau awak wakafkan wak impak sedekahkan itu tu milik awak. Makanya Bapak Ibu kalau masalah haji kau tegas ke Umar bin Khattab. Apa kata Umar bin Khattab? Barang siapa meninggal dunia matinya mampu untuk melaksanakan ibadah haji ada piti 25 juta ke bahasa awak Pak ya ada piti 25 untuk mendapatkan porsi. Lobio tu kan inyolah cukup makan, cukup segalanya, kebutuhan pokok. Ada lobio pitinya duha. Ndak ambil porsi saya buat je ganti-ganti apa. Pokoknya saya buat untuk dunia. Maka matinya mati apa kira kata Umar? Mati Yahudi, mati Nasrani, Pak. Nauzubillah. Makanya sok pagi hari Jumat gue ya. Pai copek ke bank. Ambil piti di simpanan tu. Jual ome ibu-ibu tu. Ada ome kini tu. Hah? Oh serius kok? Ambil ome tu. Mana tantun malam kau datang lo malaikat maut ke ibu beko. Ha meninggal ibu. Tinggi ome tadi. Ke siapa ke tinggi? Ha tanya ke apa le? Apa meninggal dunia bini apa bini bau maksudnya? Lai. Sama tawaknya. Oi. Ke siapa tinggal? Ke bini bau. Makanya ibu oi daftar suagi. Makanya yang kami takut je tu. Asal pai kami umrah ikut le umrah ni kami. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang berbahagia oi. Makanya yuk sama-sama Pak. Mungkin ada yang bercakap gak hanya matinya sogan bertanya. Ustaz ku tinggi lo kaji ai ko mah. Kan dia tu masalah haji umrah ko ya. Kan bagi yang mampu tu mah. Kami mana mampu, makan je payah. Kan ya, anak sekolah juga ini banyak. Perlulah itu le Ustaz. Benar Pak. Perlu itu le. Tapi ingat, adil Allah tu adil. Walaupun awak tak sampai ke tanah suci Mekah Bapak Ibu yang berbahagia, tapi ingat, masjid di tempat kita ini berkah Pak Bu. Pahala haji dan umrah tetap kita dapatkan. Apa kata Rasulullah? Barang siapa berangkat dari rumah menuju masjid, pertama dulu masalah ilmu. Dia inginkan kebaikan dari ilmu atau inyo ikut irit taklim seperti itu, maka pahalanya sama ia mendapatkan pahala haji dan umrah. Yang kedua lagi masalah solat jamaah. Salatul subuhil jamaah fil masjid. Barang siapa solat subuh berjamaah di masjid hatta lalu ia berdiam diri kojonya zikir taklim seperti ini, maka sampai waktu suruh solatnya 2 rakaat, solat apa nama? Sunat surut, maka pahalanya sama inya sudah melaksanakan ibadah haji dan umrah. Tamah. 3 kali Nabi menyebut Pak sempurna. Apa yang sempurna tu? Memang betul-betul sama dapat pahala deknya, ibaratkan pahala orang yang sudah melaksanakan ibadah haji dan umrah. Masya-Allah Pak Bu, adil Allah tu. Adil Yang bapiti sok pagi ngapa? Daftar haji atau umrah. Yang tak bapiti isi Mas Haji. Cuti adil. Subuh tadi bapa siapa imam? Siapa imam subuh tadi? Sasap. Masya Allah. Sasap. Kau kalau dibuat sap kau bapa sap apa kau? 3 lah yang pek lah agaknya. Tu ke mana yang 2 sap kau? Maaf Pak.
Iku beruntung le ada sesap. Potang kami ceramah ke Pelalawan. Apa kata Pak Imamnya? Alhamdulillah Ustaz. Den yang azan. Den yang qomat. Den yang imam. Den yang makmum. Waktu tu kami golak kami. Serius lah kau Pak. Nak kan baru tu Ustaz Masajid kau ni. Pak Imam dan kau ni. Mati listrik pak ndak. Hujan lobek air ndak. Tu ke mana dia apa-apa kau? Memang tertekun Pak. Kami sampaikan waktu itu memang agak kowe kata, Pak, isuk subuh kalau ndak ada jemaah le, jangan buat-buat je Isra Mi'raj suuk le. Berarti apa sih kau hanya menengok ustaz kocoknya? Iyo Pak sepanduk di ustaz cilik dari Kampar ni. Berarti nengok kami ni kau main apa-apa kau? Iyo te Pak. Makanya kau dapat usus siko lah suuk pagi 2 sap paling dah. Maaf Bapak Ibu. Kenapa? Karena Isra Mi'raj tu tiup hikmahnya dari masjid ke masjid. Bukan dari mall ke mall. Bukan dari pasar ke pasar. Bukan dari gunung ke gunung. Tapi dari masjid ke masjid. Begitulah banyak keberkahan masjid. Anak-anakku banyak nonton nama masjid le. Contohlah di Bangkinang, masjid Godang tu. Masjid apa ke nama nak? Kalau ada usah bayar dia. Namanya. Memang Islamik Pak. Di Sitan ada juga Islamik di Pasir. Sesodo Kabupaten ada Islamik. Nama masjidnya. Capek. Kia dia kau. Kan? Kalau di Bangkinang, kan ada di Bangkinang Sitan sungai apa nama soro? Sungai apa? Sungai Hijau. Ada siku di Salo sebuang tule. Sungai apa? Gelombang. Ada di daerah Waksitan, di daerah Dulatan, apa nama pulaunya tu? Pulau Cinta. Antu sodoi. Ada di Tiga Boleh Sitan le yang tompek yang viral kini tu apa nama so? Hyperland ni. Alhamdulillah. Nama masjid nantu tu. Itu tu banyak anak muda kini Pak. Apa katanya? Gunung kan ku daki. Lautan kan ku seberangi, tapi masjid ku lewati. Nauzubillah. Nama masjid awak nak Masjid Al-Ihsan Islamic Center Bangkinang. Tu nama Al-Ihsan. Ada nama masjid tu yang sampai nak tahun tu lah dia awak le. Iya te Bapak Ibu. Oi. Iko dong mik ko kadilunya Pak. Lain. Mohon maaf Pak. Saudara kami sesama Islam yang ulun terketuk hatinya pergi ke masjid. Yuk mulai kini jangan buat tunggu-tunggu leh. Kenapa? Karena selagi bisa kaki kita melangkah ke masjid, langkahilah. Karena ada masanya nanti tak bisa lagi kaki kita melangkah ke masjid. Kaku digotong kita ke masjid Bapak Ibu yang berbahagia. Ngapo kia dong? Kalau dia digotong jenazah pokok dibuk juga masjid. Nauzubillah. Bapak Ibu, khusus bapak-bapak lah, selagi kita bisa solat di belakang imam, solatlah. Karena ada masanya nanti tak bisa awak solat di belakang imam le. Tapi mana solat awak? Di belakang imam. Di belakang di mana? Di depan imam. Kalau di depan apa nama tu Pak? Game oper nama oleh. Dan tu anak-anak game oper ni. Abi main. Indak manggege wandongau tu. Maka jangan jauh-jauh dari masjid. Banyak bencana kini Pak. Jangan anggap di Kampar kau tak ada bencana. Cuba tengok dulu di tsunami Aceh yang selamat Masjid Baitur Rahman. Orang yang berada di dalamnya selamat. Mana lagi? Di Palu. Menurut logika tak selamat tu dong. Tapi bisa diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hendak jauh-jauh di Sumbar Potang Pak. Ada banjir apa nama istilah bahasa awak? Gelodo. Banjir bandang. Masjid tadi ditolong oleh Allah. Dibodi ayuda di batu godang. Cuba tengok ada di Sumbar. Batu godang tu pas depan pintu masjid. Godang batu menutup. Untuk apa tujuannya? Mambe ayu tadi Pak. Sehingga masjid tadi itu selamat. Dan orang berada di dalamnya pun selamat. Maka jangan jauh-jauh dari masjid. Pak, Bu. Oi.
Makanya awak kadang-kadang Bapak Ibu yang berbanyak alasan. Kadang-kadang hujan air seketek ndak mau pai masjid. Cendo apa uzurnya do Bapak Ibu? Kadang ada kami berdebat ya do, jo kawan kami. Hujan do mah hujan seperti apa? Hujan yang tidak bisa mengantarkan kita ke masjid. Iyo tio. Iko ndak. Banyak payung. Ada payung rumahnya. Lai. Sudah itu ndak ada payung mantel. Bonda aja kemana-mana pakai mantel mampu. Sudah itu apa oleh Bapak Ibu? Mobil. Kayu-kayu tiap apa kini banyak mobil di rumah do. Untuk apa tujuan buat beli mobil Pak? Hanya untuk pai jalan-jalan. Potong ada dua jemaah kami sampai ke cerocok di update denyo di Facebook. Alhamdulillah katanya. Lah sampai di masjid terapung cerocok. Jarak dari Kampar ke cerocok itu berapa kilo Bapak Ibu? Ada nama 3 kilo tu. Sampai mobil situ tu. Tapi umahnya dari masjid tempat tinggalnya hanya 60 meter. Maaf Pak. 60 meter ni hujan-hujan ketek dah bawa mobil tu. Kaki loda. Nauzubillah. Saksi Pak. Mobil yang buat boli risuk. Itu ti kendaraan Honda yang terparkir tu itu ti saksi su. Bahkan itu kendaraan awak kereta listrik. Ada kereta listrik beli. Itu tujuan bawa ke masjid. Tak payah jalan-jalan sore dong. Tak ada ustaz sepeda dayung. Ada amak-amak pakai sepeda dayung. Jemaah kami ada niniok tu pakai sepeda dayung dia tahu. Ikuti saksi su dunia. Ikuti kendaraan niniok su. Jangan takut. Tak ada kereta ustaz terompa yang terparkir kini tu saksi besok Bapak Ibu. Biarlah hilang terompa awak di masjid daripada awak terompa awak tak pernah pai-pai ke masjid tu. Lai pai cik bung ayu je ni. Solat dah. Iya ibu. Ya yang kami asyik hilang terompa di masjid. Pernah waktu tu bang, tolong cek terompa dan bang. Hilang bang, potang boleh di Bukit Tinggi tu bang ni. Apa kata kami? Golak kami alhamdulillah. Biarlah. Mudah-mudahan kalau dibutuhkan dia uang bermanfaat dia. Bersyukur awak. Ni elok je lah. Tak kami cai dah Bapak Ibu. Tapi terompa kami alhamdulillah tak hilang dah Pak. Dia apa ke ada? Nya terompa kami kocok ni. Takkan sesuai gapak dah. Paling dah hilang dulu pernah ya anak-anak yang usil ni. Anak-anak kocok kan dak apa tu. Iya tiang. Oi. Makanya Bapak Ibu, yuk malam ini sama-sama awak muliakan Isra Mi'raj, kau hargailah. Boek perjuangan Nabi itu. Apa boek kiyo? Aku masuk inti Bapak Ibu. Kami cut saja persingkat. Intinya adalah dalam rangka untuk ngapo menjemput perintah solat. Apa kiyo? Perjuangan Nabi itu. Dek sayang ke awak. 50 waktu sehari semalam Pak. Pertama dua diwahyukan oleh Allah kepada Nabi awak. Nabi awak tu inyo dek bahasa awaknya apa sila dia? Lugu lah bahasa awak. Apa syukurnya banyak oleh-oleh dapat. Tapi Nabi Musa mengatakan takkan sanggup dia umatmu nanti. Makanya 9 kali minta kuang. Berapa kali? 9 kali berbalik-balik. Coba bayangkan dua. Indah ibu awak nengok Nabi awak tu. Untuk siapa dia itu tu? Untuk awak. 5 waktu sehari semalam. Masya Allah, tinggi nilai solat dibandingkan dengan yang lain. Langsung dijemput ibadah yang lain. Contohlah, ini dah doket Ramadan lah kan? Ramadan, mak ti Ramadan ke Bapak Ibu? Sonang ti awak. Awak pun dulu sonang. Kami ingat waktu kocok-kocok dulu Pak. Tapi kocok kami setinggi kau dulunya. Waktu anak sonang ti masuk Ramadan ke? Mulai kami mencencai lelo tunya. Meriam bambu. Tapi untuk apa tujuan meriam bambu? Tak mau ngojit-ngojit uang sedang solat tarawih dah. Untuk membangunkan orang sahur. Anak-anak kini mercon nomoy. Pokoknya lomak. Dan yang lomak sekali itu tidak dalamnya ada puasa. Puasa Pak, Bu, itu cukup turun ayat. Al-Baqarah 183. Zakat haji yang godang tadi itu Pak ya. Umroh turun ayat. Tapi kenapa solat? Solat adalah imaduddin. Apa imaduddin? Tiang agama. Kalau tidak ada tiang masjid awak apa yang terjadi? Runtuh.
Bahkan ada hadis Nabi cek kami baca Bapak Ibu mengingat waktu. Inna solata kama salir ra'si fil jasad. Solat ibaratkan kepala dalam tubuh. Cuba. Yang berharga dalam tubuh awak apa kira? Apa kira Ibu? Kepala. Karena ada nampak deh kami potong uang Pak. Viral kini di TV. Tak ada tangan tu nak. Siapa kira? Yang tak ada tangan doang. Untung tangan kau dua. Siapa kira? Ini antu doang sih kau? Agus katanya. Jadi mana-mana kami selama antu doang sodo Pak Agus tu. Tapi masalah Agus kau ya jangan dibahas dah. Antu dah wallahu alam mana yang benar. Kami ambil iktibar ke Agus tu nyo tak punya tangan doh Pak. Tapi lain punya kepala, duitnya. Sebaliknya potong ada juang dua lebih pada Agus le. Tangan tak ada kau dua, kaki tak ada kau dua. Bisa duit tak? Duit dia ada kepala, menggolek-golek duk pergi ke masjid solat. Pak, Bu, awak punya kaki, awak punya tangan, kepala, dibayar Allah nikmat, dak pergi ke masjid. Kata awak sibuk mencari rezeki, tapi ingat lupa kita Bapak Ibu kepada Sang Pemberi rezeki. Siapa? Allah. Ya sesuatu awak wi Allah membaik. Maka mengucapkan terima kasih kepada Allah Bapak Ibu. Dengan solat Nabi saja orang yang maksum. Tak ada dosa pasal awak dah. Solatnya sampai bongkak mata kaki dek solat. Kenapa engkau capek-capek solat? Kata Aisyah. Apa jawab Rasul awak Pak? Apalah akun abadan syakura. Bukankah aku ini adalah hamba Allah yang banyak diberi rezeki oleh Allah, patut dan bersyukur kepada nikmat yang diberikan oleh Allah melalui apa? Melalui solat. Makanya Pak, Bu, kalau ada uang ye ndak bakal palo, bisa ndak duit. Kaki lengkap ke dua, tangan lengkap ke dua, tapi ndak ada kepala tu. Ada pun nak nampak dia uwa-uwa. Buya pun nak nampak. Mana kira? Waktu nonton filem Suzana Pak. Untuk filem Suzana ni Pak. Waktu tu kami tengok, ingat kami dua, kepala Suzana tu melelayang dari kuburan. Tak ada bodan tu. Bodan di bawah. Sambil golak-golaknya tu. Horor film. Takut wae. Itu benar atau bohong nak? Coba nak, benar atau bohong? Bohong. Tak ada duduk yang benar itu filem. Tak ada sejarah orang hidup tanpa kepala. Kemarin ada berita ditemukan mayat tanpa kepala mengapung di Sungai Siak. Berarti kalau tidak ada kepala sama dengan mayat. Contoh itu solat. Hadis tadi Pak. Berarti kalau siapa yang tidak solat sama dengan mayat. Ibu-ibu, mohon maaf Bu. Kalau ada apa tidak solat berarti sama dengan mayat. Berarti selama ini ibu berhubungan dengan apa jangan golak. Kalau ada bini awak tidak solat sama jadinya Pak. Itu yang banyak kini kami di kantor kuah membayar bape-ompek Pak. Kami tanya solat 10 pasang Pak ya. Ada paling tak solat seorang bodoh. Ada waktu itu pas kebetulan seorang tak ada solat. Tak ada seorang solat doh Pak. Emosi kami jadinya. Kenapa kalian tak solat? Jangan berbongi Ustaz. Apa lo tak bongi? Nikah adalah ibadah. Solat kunci ibadah. Apapun ibadah kalau tak solat nol. Tak ada guna. Amak-amak lah dapat minantu. Atau lah lelaki. Ada tip cara mencari minantu yang soleh. Jangan tanya lowe kobin sawitnya. Jangan tanya apa merek motornya. Jangan tanya apa jabatannya. Tapi tanyalah solatnya. Solat kan ditanya. Makanya Bapak Ibu keras masalah solat. Zina dosa besar Pak. Berjudi dosa besar. Membunuh dosa besar. Riba dosa besar. Durhaka kepada orang tua dosa besar. Tapi ada dosa yang paling besar. Kadang tak pedulikan doh. Apa kira? Apa kira Bapak Ibu? Meninggalkan solat. Itu yang paling godang dosa.
Kenapa? Awwalu ma yuhasabu bihil yaumal qiyamati as-shalah. Kelak di hari kiamat nanti pertama sekali dihisab oleh Allah adalah solat. Makanya solat tak boleh buat tinggalkan. Boleh tinggal solat Bapak Ibu? Boleh apabila ibu-ibu sedang halangan ataupun men. Tu tinggal solat tu tak boleh solat tu. Apa-apa ada men? Mencret ada kah? Tapi boleh awak tinggal solat. Awak apa-apa kau tidak ada boleh tinggal solat tu Pak. Contoh apa je lah. Dalam rumah sakit sedang berimpus. Tak boleh. Saya lagi sadar awak dua sadar. Tak boleh tinggal solat. Ingat biarlah galimang ciri awak. Prosion ciri tu. Solat jangan tinggal. Tu bila boleh tinggal solat ketika tak sadar apa lek? Atau lagi lo mau apa-apa jadi orang gilo. Mohon maaf dia kalau lu mau jadi orang gilo jangan tinggal solat. Yang ketiga boleh tinggal solatnya mama apabila awak ada mati. Mau awak mati kini pasti ulun siap dah. Makanya kalau ulun mau mati jangan tinggalkan solat. Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat buahnya serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang apa gunanya, walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang apa gunanya. Jadi Bapak Ibu 1000 tahun pun umur awak kalau tak solat tak ada guna tu. Apalagi singkat hidup awak. 60 70 kata Rasul seketik yang melebihinya. Bahkan kini banyak mati mendadak. Umur di bawah 50 banyak mati mendadak kini Bapak Ibu. Hati-hati awak. Makanya apa baiknya Bapak Ibu yang berbahagia? Bertaubat. Makanya di dalam neraka tadi banyak ibu-ibu. Kalau dalam surga banyak apa yang nampak di Rasul Pak? Apa yang banyak dalam surga? Para pendosa yang bertaubat. Siapa? Para pendosa yang bertaubat. Awak pendosa saudara? Entah aku ada yang tak berdosa sih kau. Ada tak Bapak Ibu yang merasa tak berdosa? Cuba tunjuk tangan. Kalau ada kami bayar handphone gua. Cepet. Ada. Pak Imam berdosa. Sama tahu. Pak sesuatu awak berdosa. Makanya syaratnya masuk surga tu bertaubat. Mudah-mudahan kita semuanya bertaubat. Bertaubat itu Bapak Ibu bukan hanya menghadapi Ramadan. Kan banyak awak kadang kok salah guys. Bertaubat menghadapi Ramadan. Jinjit. Tengoklah subuh besok Ramadan ni. Pasti penuh kok. Habis Ramadan hilang sasap tinggi ni. Tu paling banyak tu. Iya kan? Makanya Bapak Ibu Ramadan kau dia mendidik awak berkah Ramadan tu Bapak Ibu. Makanya yuk sama-sama sambut Ramadan ini dengan senang hati. Memparyabiduhul Ramadan haramallahu jasadahu ala niran. Barang siapa senang hatinya menyambut datang suci Ramadan, Allah mengharamkan tubuhnya dari neraka apa saja. Makanya Ramadan bulan taubat juga Bapak Ibu. Bulan ghufran, bulan pembakaran dosa. Mudah-mudahan Bapak Ibu dibakar dosa awak suci awak insyaAllah. Suci itu bukan menghadapi hari raya, tapi nanti menghadapi siapa Bapak Ibu? Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Ayo semuanya Bapak Ibu. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Ayo semua sejenak kita Bapak Ibu menadahkan tangan. Nauzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Ghaffar, Engkau Maha Pengampun ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kami. Kami telah banyak berbuat dosa. Mungkin solat sering kami lalaikan. Tanpa ampunan dan belas kasih-Mu, kami akan menjadi orang-orang yang sesat. Untuk itu ya Allah, ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami ya Allah. Ya Allah ya Ghaffar, ampunkan juga dosa kedua orang tua kami.
Kami punya orang tua. Sungguh celaka kalau kami tidak bisa menyelamatkan mereka karena kedurhakaan kami. Jadikanlah ya Allah kami ini anak-anak yang soleh dan soleha, berbakti kepada kedua orang tua kami. Dan manakala orang tua kami sudah meninggal dunia ya Allah, tempatkanlah mereka di pangkuanmu, di taman-taman surgamu ya Allah. Ya Allah ya Ghaffar, ampunkan juga dosa suami, istri dan anak-anak kami, dosa para guru kami, dosa para pemimpin kami, dan dosa kaum muslimin wal muslimat yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, curahkan kasih sayang-Mu terhadap kami ya Allah, agar kami bisa berkasih sayang dengan sesama. Namun bimbing kami ke jalan yang Engkau redai ya Allah. Bukakan pintu hidayah kepada hati kami, kepada hati keluarga kami, kepada hati masyarakat kami, agar kami kembali ke jalan yang benar ya Allah. Memang hari ini kami belum pantas untuk surgamu, tapi kami takut ya Allah, takut sekali akan api nerakamu, karena tulang kami terlalu lunak untuk nerakamu ya Allah. Tulang kami terlalu rapuh untuk nerakamu ya Allah. Untuk itu ya Allah, akhirlah hidup kami ini dengan akhir yang husnul khatimah. Ya Allah, perkenankanlah doa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, mohon maaf Pak, Bu, kami orang al-fakir, kurang segala-galanya. Kalau ada ucapan kami tadi menyinggung hati, karena ucapan kami tadi ada tinggi nadanya, tak kasau, Bapak Ibu maafkan kaminya. Ya, pokoknya awak saling memaafkan Bapak Ibu, apalagi menjelang bulan suci Ramadan ko. Dan kepada Allah awak minta ampun. Astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.